Halo, ja no. Som Biba i pušila mi kurac tankicu. Ma puši ti s Magar. Nekom drugom. Magar to ne puši. I ostavi moju ženu na milju. Tako je. Ja tvoju ženu ne dižem. Sunce moje drago, što si mi tako zamišljen? Što si ti meni tako tužan i zamišljen? Znaš šta mislim? Ma reci sunce moje drago, oči moje. Ali daj se malo samo nasmijeti, tako lutko ne, moje. Ne. Da ti kurac u pičku padne i onda bude te kurac, propa samo kurac svijeta. Usta, izved kurac iz usta više. Čuješ li me? Šta je? Ma izved kurac iz usta, jebote kurac, samo kurcu pričaš, pričaš nešto pametno. Ipak si ti ministar. Ipak se ti... Ma jebote, onaj ko te dopeljao uz sunce, moje drago, što si tako nervozan? Pa kako sam ja, Željko, sunce, daj mu drago, jednu loznu, moj drago. Ja sam imao 100 žena i 8 sam... Pa nemoj, ti si teški psiholog, znaš. Mogao bi nisko leti, visoko pada, ako da. Pa nisam ja sa tobom baš jašio, jel. I šuti. Bolje da se pokupiš i da te više nikad tu nima. Šta je? Je li je to? Ko je to svijet jebila majku? Da, općenito. Hapci me, ubi me, komu jebe mater, pa kaj? Jesmo mi terorizam ili kaj? Dali smo im slobodu, dali smo sve, ali da... Evo vam, evo vam. Evo i to ćete ošpilit, majke.